Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hmo no nrog kuv noj mov na. Hmo no ces nyob tim teb xwb yom, nyob tim hav liaj na. Kuv hnub ib tso tso ib qho mus ua liaj tas no liaj tsis tau tawm sab kawg, ntuj tsis los nas thiab ces tsis muaj dej ua ces tab tom nyob tim teb tim tsev liaj na. No ces kuv taws lub teeb năng lượng mặt trời xwb yom, teeb tshav ntuj xwb ces ib leej xwb na. Ces cia nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg nrog kuv noj mov yom. Tsis muaj dab tsi thiab, noj mov qhuav xwb. Ces cia nej txhua tus nrog kuv noj na. Tsom kuv cov zaub mov nej saib, nej nrog kuv noj ib puas qab na yom. Thov kiag kuv tsom nej saib na. Kuv cov zaub mov ces cov no kiag xwb na cov phooj ywg na. Tais mov thiab tais dej, tais kua tsob, cov ntsuas iab na. Cov ces peb hu ntsuas ab no. Yam ntsuas ab no mas yog cov ntsuas ab kws xyoob puj tswm no na, cov xyoob plhaub nyias ntawd, yam xyoob plhaub nyias nyias ntawd na, nyob nyob raws kwj ha tej, yog yam xyoob loj loj li ntawd na. Tiam sis nws tsis yog cov xyoob tuam tswm na, nws yog cov xyoob puj tswm, cov xyoob plhaub nyias nyias thiab nws nyias nyias na. Ces cov no ces kuv hau kiag ib tug tus kheej no li os. Kuv hau kiag ib tug tus kheej na. Ces hau cov no noj mov na. Cov ntsuag no nyuam qhuav pib tuaj thiab xwb. Cia nej txhua tus nrog kuv noj na, kuv noj ces coj los ntsws tais kua tsob no xwb. Thov nej cov phooj cov ywg los txhob xav cas thiab, nej nyob pem toj siab ces muaj li no xwb ces twb hais tias yog qab kawg lawm no na. Nej cov muaj noj los txhob xav cas na yom. Li no ces cia nrog kuv noj mov kiag cov phooj ywg, noj mov na, los peb sawv daws noj na, noj mov nce dej tes. Thiab noj mov nrog cov ntsuag ab no na, cov no yog ntsuag ab na, ces peb noj seb nws ho puas qab li cas na. Kuv ntsim mas qab kawg thiab xwb, vim tau ib xyoos no tsis noj lawm. Ntsuag nyuam qhuav tuaj thawj thawj phaum thiab ces noj thawj zaus na, thawj zaus hauv lub xyoo no ces kuv xav tias twb los qab no. Nej los peb noj na, peb noj ntsuag kiag na, noj ntsuag, ntsuag kua tsob, ntsuag kua tsob xwb. Cia ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Qab heev os. Nyob toj siab ces noj no xwb ces twb tias qab heev na. Lawv yuav nyob nram nroog, nyob teb chaws vam meej yom, xyov lawv puas tau noj. Tiam sis peb nyob toj siab nrog txoj kev khwv, txaus ntsuab zoo ntsuab tsuag, khwv liaj khwv teb ces noj li no xwb. Cia nej txhua tus nrog kuv noj mov na cov phooj ywg na, cov kwv cov tij, cov nkauj muam yawm yij txhua tus na, nrog kuv noj mov ib leeg noj xwb ces tsis nco qab kiag thiab. Cia nej ib tug nrog kuv noj na, ib leeg nyob tim teb xwb ces tseg ziaj li xwb. Nyob puag tim lub niag hav no tub zog thiab ces huab cua los kuj tuaj tsiag tsiag na. Noj mov nrog kuv lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab.